Hello and welcome to another tutorial about Supernova framework, no. So today, we're gonna talk about validations, no, kung paano natin i-validate ang aton mga inputs, no, kung paano kita mag get sa aton mga requests, sa aton mga inputs, like sa aton nga login, paano din natin kwaon, paano na siya natin evaluate, paano siya natin i-validate, no? For example, like this one. So, may mga validations sa nga gakatabo sa behind the scenes, no? Okay? So, Supernova has a built-in request validator, no? And it's easy to use. So, ano lang ta, mabutan lang ta request, validate, and then mayroon na siya, ga-accept na siya two parameters, no? So, the route and the input of the input to validate, no? So, mga inputs nga ging gusto natin nga i-validate, okay? So, ang route, so si route siya ni ang kundiin ta siya i-redirect if may error ang aton nga validation, no? So, siya ni ang in order to protect information to pass through, we need to validate the user's request through a validator and extract and sanitize each request to avoid special characters and converts code to HTML entities. So, si validate na siya bahala mag-sanitize. Mag-sanitize is to convert niya lang ang special characters into HTML entities. Kuno. Okay? So, sa ating example, mayara kita form. Ayan. So, may form kita, and then mayara kita button nga submit. So, mayara kita CSRF, and later on sa ating nga series, we will talk about CSRF, no, kung paano na siya mag-work. Okay? So today focus na kita sa atin nga validation or validator, no. Okay? So sa atin nga form, meron kita method nga post, and then sa atin nga action will be our kung diin natin siya nga route gusto i-redirect. Okay? So ang atin nga action is sa atin nga route nga register. Okay, so meron kita email, name, username, and password. Okay, so meron kita inputs nga password, inputs nga username, ayan, so name, and then the email. So amo natin nga mga inputs or aton nga mga requests, no? And then sa aton nga routes, nag-declare kita route post slash register. And then, sa mga previous nga mga videos or nga series, kabalo na kamo kung paano na siya mag-work, no? So, meron kita controller nga register. And then, giusar natin ang method nga store. Okay? Inside the store nga method, gi-validate natin ang aton nga mga request. So, aton nga request nga email, username, ug password, i-validate natin siya. So, si email, si username and si password. Si name wala ta siya ging validate. So wala ta siya ging dala sa aton nga request validate. So ma-create kita variable, and ang aton nga equals is request colon validate, and then we will start our validation. Okay? So ma-declare kita sa aton nga route kung diin naton siya gusto i-redirect if may error ang aton nga validation. Kung makatch yung error, din siya ma-redirect. Okay? So, sa ikadua nga parameter, ibutan ta ding aton nga mga inputs, no? So, dire, ngalan ka inputs, no? So, name, ayan. So, dire, ang name aton nga kwaon, hindi ang ID, ha? Okay? So, name ang aton nga kwaon, and amo nang ibutang naton nga as key, no? Sa aton nga array, okay? And then, sa aton nga value sa amo nga key, dira ta mabutang sa aton nga validator, no? So aton nga validator or validation types, meron kita couple, no? So meron kita required, meron kita min, meron kita max, meron kita email, and then the unique nga validation type. Okay? So dire aton nga route kuno use to redirect the validator detects an error, dira ta siya i-redirect. Okay? So input to validate, amo ni siyang array sa aton nga input names, and then the validation types. Okay?
So this is our validation types, naka-array na siya. It is because possible nga ang aton nga ang aton um, nga request or aton nga inputs, pwede ta siya butangan validator nga or validation types nga damo-damo, no? So for example dere duwa iya validation type. So si email ging hindi lang siya required but also i-check naman if email gid siya nga legit kung may at siya and .com, okay? And then si username naman ging same man mayara man siya duwa ka validation types. Ging check ta siya if required siya, no? Required siya, and then the other one is unique siya sa amo ni nga table. Unique ang username sa amo ni nga table, no? Sa users table. Okay, later on tackle ta lang ang table, ang unique. Okay? So validation types mayara kita couple, no? So required. So required meaning required, this will set the input as required and validate if the input has values. Hindi pwede dapat blanco, no? Hindi pwede null, okay? So required gid siya dapat. Butangan ta siya dapat input or data, no? So hindi siya dapat mag-blank, okay? So sa minimum naman or sa min, pwede kita da ka-set sa aton nga minimum characters, no? Kung pila lang ang aton nga i-allow, aton nga minimum nga character nga pwede i-allow, okay? So sa aton nga max is the maximum, no? Ang nga characters ang pwede ta i-allow, okay? So sa email, this will validate if the input is an email address. So i-check ya if email siya or not, okay? So kung hindi siya email, wala siya may ma-detect nga at, meaning to say hindi siya legit nga email, no? So dapat may at gid siya, okay? And then sa unique naman, this will validate if the input already exists in the table. So ibutahan ta lang unique and then the table kung diin siya naton i-check bala. So unique, mabutang lang ta colon and then the table kung diin ta siya gusto i-check if ga-exist na siya or wala. Okay? So dapat hindi siya mag-exist kung may gimbutang kita na nga unique. So ang amo ni nga dapat nga input is dapat unique siya. Okay? So wala siya dapat parehas sa amo na table. Okay? So example sa aton nga message sa under sa register, so amo siyang iya nga message, no? Kung i-click nyo lang diretso ang register, so go-validate na siya on the back end, no? So display na din error. Email is required but has no value. Email is not a valid email address. Okay, so username is required but has no value. So on and so forth. Okay, so are yan. So muna iya nga validation ang sa babaw. Yan. So inside the validate method, we get the request kuno. So gikuha ko natin ng mga request. So request, this is one. The request. Yeah, kuha na to ng request and then ginasanitize na ang tanan nga request to avoid storing an HTML code sa aton nga database. That's very dangerous, no? So we sanitize it by removing white spaces. Gina-unquote ta ang mga quoted strings and then gina-convert natin ang special characters to HTML entities, no? So after that, the validation of a requested data, we can now get the data itself. So kung mag-get kita data, kay tungod nagbutang kita di variable, ang iya sini nga gina-output is the request itself, no? So kuhaon natin ang amo ng request. So sa request nga mga inputs, okay? So pwede na natin siya makuha. So ang ari naman nga type, kung naglanta ko sa mga previous nga series, amo na siya kung paano mag-insert sa aton nga database naman. So kung mag-insert kita sa aton nga database, it is because register ni siya nga method or nga module. So gimbutang niya di sa isa ka variable nga naka-array and then mayara siya mga key, no? And then the value is the request. So ang request ni halin ni siya sa aton nga validator or validation, no? Okay. So amo na siya ka simple mag-validate sa aton mga inputs sa aton nga framework, no? Sa aton nga sa Sprnva framework. So pasapos na siya mayara nta required, min max, email, unique.
And later on the long run sa future, madugang lang to, nga madugang, and then updates will be on Facebook, social medias, and ari sa what's new. Makita nyo din kung ano mga updates natin. Okay? So, yan. So, kung gusto nyo makita ang code, may ari ko the example sa admin na LTE na ako ng mga project, no? So, diri sa aton nga routes, may ako group, no? So, pangitawag natin ang mga requests or mga validator, no? So, diri, mangita ta di sa project controller. Yan, project controller. So, may ari kita request, validate. So, mag-store kita, okay? So, request, validate, project add. Ma-add kita project. So, project code and name mga kung yung mga required. No? So, set ko sa as required. No? And then, dapat hindi siya blank. No? So, kung blank siya, ma-error na siya. And then, dire siya ma-redirect nga route. Okay? So, mula na simple mag-call sa atin nga validate or mag-validate sa atin nga mga request. Okay? So once again, my name is Jag and I'll see you again on the next one.